Y continuando cu mas informe. Pasco ta yegando y algo cu no por falta e dianan aki ta e coy come na manera cu nos ta papia un rato pasa di dje. Coy come tradicional di Aruba. Teniendo esaki na cuenta, apa pa varios aña caba ta organisa un sam pa asina yuda nan empleadonan cu nan Christmas basket y djabierne ultimo a haci entrega di esaki. Awe un kantidat grandi di hende a akudí na apa pa asina haña nan artíkulonan di Pasko. Nos a kuminsá ku nel e bintidos aña pasá, mas chikito, pero despues bo ta bisa no, nos ta tin alkohòl tambe den djele. Nos a kita alkohòl so dor ku nos ta un ISPS apply di na apa ke nos no mag usa alkohòl, ke nos a kita alkohòl fi djele ku ta mas saludabel pa e hendenan. Nos a kuminsá hink'el den karni, galiña, pork loin, Chicken nuggets, shrimps, kimen nos tin diferente articulonan friu pa hendenan por usa pa fin di aña y tin hende ta bisa mi te na mart nan ta us'e ainda. Kimen esey ta ele y nan ta hungando manera un sam via Aruba Ports of e trahadornan to. Anto e ora ey pa fin di aña ora ey nan ta haya un cantidad di basket, ban bisa un suma na balor di e loke nan a paga p'ele. Aunke ku ta hasi tur esakinan pa hopi aña kaba, ta di remarká ku preis a subi. I pa otro aña mi sa kon mi ta bai hasi ainda pasobra kos ta subiendo ketu bai bo sa luna pa luna aña pa aña ke men mi tin ku i ku e kompania ku mi ta traha ku nel ta kompra ku mi ta haya un un steun masha grandi mes. Loke ta e grupo si, wèl, kada aña esaki ta birando mas i mas grandi. Nos tin eigenlijk casi shen hende di Aruba Ports mes ta participando. Anto fuera di nan, anan ta busca mas hende, mas bisa un doshen, doshen y trinta, doshen y cuarenta, depende cuanto hende nan ta acumula. Pero e aña aki el a bay basta halto, anto ora mi a bisa ami cu Amanda Lampe ta esun cu ta organis'el. Anto nos ta bay purba baha esey pasobra cu e ta bira mucho y e ta hopi trabou, no. E aña aki ta contento cu por a yuda hopi famia Y un mensahe pa e pueblo no por a falta. Wel, mi kier a desea tur esunnan cu a participa cu mi basket e aña aki un feliz Pasco, un bon aña nobo 2015 y mi ta spera cu e prijsnan no sigui subi pa e hendenan keda sin haña nan basket. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon. Esei no ta un basket mas, esei ta un Ah, garoshi. mira ki. Pero Mi ta ta un bon haya inisiativa pa otro Sí, tin comercionan por compania ta. asina chikito Sí, cu ah, mi nos ta por haya haci fal. el, eh. Meneer Figaroa, meneer Colman di Aba por invita Team G5 Mi pa tambe ta uni den haya, mi Sam tambe aki. ta haya. Bueno, nos tin papia cu nan wak Otro sigur aña no otro aña lubida riba sigur, nos. no?